Абас иҟан ицқьаӡоу Анцәа иан лқәыршә ауахәама акыр шықәсқәа раԥхьа. Иара аргылан Кацеи қыҭ иаҳхысыз ашәышықәсазы. Усҟан уи иаҭаауан имаҷымкәа анцәахаҵаҩцәа, имҩаԥыргон амаҵзурақәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ауахәама ааха ӷәӷәа иуит. Иазгәоумҭар залшом ари ауахәама аиҭашьақәыргылара акыр иџьабаа шаду 2010 шықәса рзы Молдавиантәи Аԥсныҟа иааз амонах Ираклий. Иара раԥхьа Афон ҿыц дыҟан, анаҩс Драндатәи ауахәамаҿы илшоз ала дрыцхраауан. Убри аамышьҭахь, Кацеи қыҭ иҟоу ауахәамахь диасит. Амонах Ираклий Аԥсныҟа иаара иамоуп ахатә ҭоурых. Слышу голос, когда езжай в Абхазию, твоё место в Абхазии сейчас. Я говорю: «Господи, а я же не знаю, где эта страна. Я даже вообще, ну, не знаю, какой язык там, вообще ничего не знаю». Он говорит: «Нет, езжай в Абхазию». Я приехал. Акыр шықәсқәа хылаԥшрада иҟаз ауахәама ашьаҭа абна ахыҵәахьан. Амонах Ираклий иоуп иаԥшьызгаз ари аԥшьаҭыԥ аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Аханатә ихала нап зиркыз аусураҿы рлагала ҟарҵеит аҭыԥантәи анхацәеи ҳтәылауааи реиԥш агәыразра аазырԥшыз Урыстәылантәи адинхаҵаҩцәагьы досу излаилшоз ала ацхыраара ҟаиҵеит. Только стены были, тут всё надо менять, вот уже крышу второй раз меняем, это, как говорится. Вот сейчас вот, а вообще тут только стены были, надо было всё заново делать. И внутри, и снаружи всё это делать. Есть спонсор Василиса Московская, которая, она вот иконостас сделала полностью всё это. Она и мать, и она вместе иконописцы, они сделали всё. И весь материал там всё сделано по-старому, который был. Вот. Мы, в общем, сфотографировали всё это. И они там собрали, потом привезли в Сочи, из Сочи мы уже сюда. Амонах Ираклий ибзианы ахаҳә аус адиулоит. Иара иоуп аԥшьаҭыԥ иаакәыршаны ахаҳә гәара ҟазҵазгьы. Ауахәама ашҭаҿы иҟоуп аҵеџь, уигьы хаҳәла ичаԥоуп. Ари аԥшьаҭыԥ ахыб, ашәқәа, аԥенџьырқәа уҳәа реиҭашьақәыргыларазы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҩныҵҟагьы адәахьгьы имҩаԥган аусурақәа жәпакы. Урҭ зегьы рымҩаԥгара залыршахомызт анцәа ихаҵара злоу, ауахәама аԥеиԥш зықәхьааз зегьы иҟарҵаз адгылара акәмызҭгьы. Иахьазы мызкахь ҩынтә ауахәама аҟны анцәа имҵаныҳәара мҩаԥысуеит. На крышах деревья росли, коровы, свиньи. Ну, в общем, представляете, да? Ну, вандализм, ужасно было. В плачевном состоянии всё было. Ну вот потом отец Ираклий, слава богу, Господь сподобил, что приезжает отец Ираклий. И начались вот такие вот движения, и народ тоже, вы знаете, как-то вот заинтересовался. Многие, очень многие как-то вдохновились, помогали, чем могли. Что знаю я об этом храме? Старожилы прислали, сохранили вывеску, которая здесь была, сфотографировали. Значит, смысл какой? Значит, храм был основан 16 февраля 1905 года. Храм наш в честь Покрова Пресвятой Богородицы. Значит, при правительстве государя Николая II присутствовали при открытии, значит, полковник Пригульбицкий и епископ был Арсений. Вот так вот там всё. Хотят восстановить. Это восстановят, всё так же будет это закреплено. Анцәа иан лқәыршә ауахәама уаанӡа иақәыз ахыб ԥхасҭахахьан. Ақәа кылсуан, уи иахҟьаны аныхачаԥақәа аԥхасҭа рнаҭон. Ари апроблема аӡбаразы амонах Ираклий Гәылрыԥшь араион ахадара дадҵаалеит ацхыраара ҟарҵарц азы. Ари нас гәыҳалалратә цхыраароуп, ари нас уанӡа нас ишыжәдыруа, ари администрациагьы ацхыраара ҟанаҵахьан, ари 7 шықәса рнаҩс ахыб рыԥсаххьан, аха иара ахаҭабзиара нас иахьҽеим инаркны ажь ақәцара иалагеит, ақәа кылсра ианалага ашьҭахь аҳәара анааиҵа, аиҳабыра рахь, араион аиҳабыра нас ацхыраара ҟарҵеит, даргьы ирылшоз ҟарҵеит, агәыҳалалра ацхыраара аҷкәынцәа ҟәрышь еизганы, нас абарҭ ргылаҩцәа рацәажәаны, абас аргыларақәа амҩаԥгара иалагеит. Ауаа нас иааиуеит, иадҵаалоит, ара нас аԥхьаҟагьы игәы иҭоуп, ауаа нас иааины рыҽӡаархәо, егьиуа нас ишыжәбо ала, убас иҟаиҵарц, еиҭаргыларақәа мҩаԥигарц игәы иҭоуп. Абра нас аҵиаақәа еиҭеиҳаит, ари 10 шықәса инареиҳауп, ара нас аусқәа мҩаԥигоижьҭеи. Ара аҩнхақәа ааиуеит, ара Драндантәи иааиуа ыҟоуп, сеидру, ииасуа ааиуеит. Аԥсшьаҩцәа напхьалома? Аԥсшьаҩцәагьы нас агәыԥқәа анааиуа ыҟоуп, иаангыланы аӡы ныргоуп, ара нас ишыжәбо ала аҵеџь ыҟоуп, арахь ауахәамахь ианыҩнало ацәашьы дыркуеит. Иахьазы ауахәама ахыб аԥсахразы аусурақәа еилашуеит. Амш бзиақәа ҟалар, аусурақәа лассы ихыркәшахоит. Ԥхьаҟа гәҭакыс ирымоуп анаҭарҭа ҭыԥгьы аҟаҵара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.